Alangli kethan abang ke BJP along asongja pu Jirsong Teron puson bon neli ta amen chini pameme. Sita alangli abang ke Latan Tili Thepi along nangchepa-okdun atum an ke pachubai puson si kipu. Sita puthot ilitum birta kethan along tin sitame bang pachubai pupe ahokpet si than. Lasi halaso along ta ilitum aman kethenei, ilitum asongja pu lake J I Kathar sir, alangli ke IAS retired. Alangli IAS retired pulo tangte IAS avoreng avarsai kachoklemdun abang. IAS pulo tangte lake India nangkangpi pen kethenei bangso avoreng avarsai lo. Sen penang penang atum akethe kere chole kelongji kali. Sita alangli chepalongdun-et pen ansi DC anta klemdun-et si DC retired, IAS pen anta retired ke-en abang pulo. Alangliphan kapinrem, alangli arta chelangrai si akesar atum aphan pinrem nangji apotlo. Sitame alangli photo along ketheklong ateng pulo tangte alangli arta abang ke 35 ba 36 lapuson si dolang bon. Sitame sir, IAS sir Sonson, alangli IAS retired, alangli ke man pen kethenei alenghai. Ta alangli abang ke pu-an kepinremlo, lasi alangli anta la kaningje along ta anghu ta chikilik dak nai. Lapu-an ta alangli ningje. Lasi lason alangli ke non si ningkan 36 arta si dolang. Labangso arta along pensi akesar atum aphan pen dahai atum a-leader aphan si asongja pu atum aphan si alangli ke lapu-an kapinrem alam keningje. Si lason a-Karbi jongsi ong munak pulote ilitum abang ke Autonomous State kelongji abang ke ka aphi alam lo. La kelongtang an Sixth Schedule ajakong ta kepaveji atum lo. Penang akachari atum abang ke BJP atum abang ke Sixth Schedule kepavir lok si kam klembom. Sixth Schedule kepavir kali kelang ta itum theklonglo. Hala song throk arlo kedo pen chitimin phek chek chepachek pen helium chu chu pensi alanglitum un-an chesonglo, laso kachesong tongkok. Amatsi alanglitum India government, Assam government, dak Karbi Anglong Autonomous Council a-government, lahai atum pen, la song, Longkhom a-government atum along pen ridak chipidunlo. Laso ridak chipidun ke kopilo ma, Tuliram Ronghang ke ne jongsi ladak hahon longlo, chari longlo pulote 1 NC alongle ta neke madu aphan ta pipe pu kipu abang lo. Alang kejapon ke kopilo. Delhi anponsi lahai atum pen kachetok abang ke constituency 10 ansi open for all pu along chetok un-edetlo. Laso open for all pulo tangte lake ilitum a-Sixth Schedule, Sixth Schedule along a-constituency kadokave non amat 26 do, lake kadokave ta chini, ta la 26 along pen jongsi constituency 10 ke chetok un-edetlo. La nangtum kadokave ta chini. Lasi lason 1 NC pipe pu aleng hai pen ke non ko-ansi, ko-an NC along isi bang aphan kepidet ma. Ladak ke Gurja Murja, Bihari Bangali atum aphan si apirthe si pinchong pidetlo. Lasi ladak constituency 10 si ilitum Sixth Schedule alongri angbong pen constituency 10 pidet pulote ko-an akethe along isi bang aphan pima. Lasi halahai atum aphan, hala Sonson bang longle kejor, bang longle aphan, bang aphan longle kepi, halatum aphan ke thangta pudun de tere. Ilitum a-Kathar sir ke non puta 1 NC alongle ta madu aphan pipelang. Sixth Schedule kepadar, Sixth Schedule kepado akam keklem kepinlang. Alanglitum BJP along kedo pen chimatha nangji. Je ilitum apirthe kosonsi kevilo. Non kam tendong kosonlo, laso alam ta alanglitum buji nangji. Chinidun nangji. La jongsi ove kimi atum chinidunde pulo tangte, ilitum te kedoji apirthe masi ave. Si lapuson thakthak a-Sixth Schedule kelonglo. Iliphu Semson Sing atum kechepaduk, chepaduk chepalak pensi kelongdun. Non ahut apor Sixth Schedule kelonglokji puke komantu ta apuchar bujak ta longji abang ave. Seta laso Sixth Schedule ilitum aphan nangpidetlo. Laso Sixth Schedule, Sixth Schedule si, Sixth Schedule awareness amei lo apot. Asabo chehan chonglo nang. Sixth Schedule puke pilo. Sixth Schedule pu pilo ma, six, throk, six aphan ke throk, SIX, six. Chini ke di kado beta chini ke di, six. Six ante la schedule pulote angdeng. Sixth Schedule. Hala Indian rat chari alo along Constitution of India. Labangso Constitution along ingdeng 12 do. Hala ingdeng 12 kedo pen ke la Sixth Schedule along abangke ingdeng throk alongsi do. Laso angdeng throk aphansi six pu kedo. Schedule pulote angdeng. Nangli somar ko-ansi keporilo non ma. Mane abangke pho angdeng porhilo, mane abangke thom angdeng porhilo, mane abangke kep angdeng porhilo, mane abangke throk angdeng porhilo. Laso throk angdeng kaporhi hurlo ante lake, laso six, laso angdeng aphansi six. Joike pen pulote lahenlo, lasi kiti padingji pu abang ke ning kehanglo sitame apor abang ta nang kitu gundan pado. Lasi laso a-Sixth Schedule kepaphuk lason la constituency kep ta paphukdaklo. Aputhot Howraghat constituency ta lake Sixth Schedule angkang arlo a-constituency. Laso Sixth Schedule a-constituency along amat ta ilitum ke lahai la Sixth Schedule under arlo kedo constituency an abangke council election along ke komatdu non-tribal amonit kejok ta jok longle, kethur ta thur longle. Kethur ta thur longle, kejok ta jok longle. Lapuson la Sixth Schedule ateng pulo tangte. Laso Sixth Schedule ateng pulote lapu-an si ke strict lo. Longle ichet ta nangli kejorji pu upai ave. Nangli longle kejorlo pulo tangte lake la Sixth Schedule longle ke nangli denglim le jor pusitame nangli kejor abang ta case dopo, nangli kenam abang ta case dolepo. Lapu-an si ke pa-strict. Ilitum aphan ke ingtukwok lang. Karbi akhei atum ke, tribal atum ke. Pu ajoine si bang Sixth Schedule nangkipi. Sixth Schedule abang ke, Sixth Schedule pulo tangte lake Sixth Schedule mane la kopilo ma ho, constitutional safeguard. Constitutional safeguard pusi pulo. Constitutional safeguard pulo bang Ohomia atum alam abang ke সাংবিধানিক ৰক্ষা কবচ pusi pulo. Sangbidhanik Rokkha Kobos. Lahai ilitum aphan nangkarchak pame, laso a-Sixth Schedule, laso a-Sixth Schedule paphuk ke hala constituency kep ta nangpaphukdaklo, ako non constituency isi Howraghat constituency along ta la Ajit Kumar Dey pu lake non-tribal amonit aphanlo, non-tribal amonit aphan ke ticket pi-ongle. Seta latum ke ticket ta pidetlo, ticket pahaidet chot ta kali, ako alangliphan ke deputy chairman masi pidetlo. Laphan ke deputy chairman aphan ticket pulo tangte lake Karbi Anglong Autonomous Council lake Sixth Schedule kalilo. Bang pusi free bomlo. Ako laso kepa-free abang ke, ago ago abang ke ilitum a-CEM manlo. Ilitum Chief Executive Member ke Tuliram Ronghang ta kali ma didi. Ago ago ke Himanta Biswa Sarma si Chief Executive Member. Lasi lason lo puthot ako Howraghat pen hala Kopili homosti Pawan Kumar Rai aphan seta ticket pidetlo. Lason thaksi Mukut Mahanta aphan ta lason thaklo. Lasi lapuson si asi si pen si bang pavir bomlo. Ilitum aphan abangke Sixth Schedule nangpavir lok si bang kam klem. Lasi laso apakem ye a party atum pensi non abangke ilitum abangke lun bom lang non ta. Lasi lason aphansi lun bomji pulo tangte lake ilitum ke mocha det thangji. Laso constitutional a safeguard ilitum ke longleji. Lasi neli PDU lo, lapu-an aphan pensi neli lamthe ingtonpo, kardom.